Beklenilgeni kibi tekrarlandı. 2014 senesi olğanı kibi Putin Kreml salonında Ukrainanıñ nevbetteki parçası ilhaq etilgenini bildirdi. O, Donetsk, Lugansk, Herson ve Zaporijjâ vilâyetleri Rusiye erkânına qoşulması aqqında añlaşmanı imzaladı. Endi bu vilâyetlerniñ sakinleri Rusiye vatandaşları, dedi. Sahte añlaşma altında öz imzalarını işğalcilernen işbirlikçiler Denis Puşilin, Leonid Paseçnik, Yevgeniy Balitskiy ve Vladimir Saldo qoydı. Öz çıqışında Putin Ğarp memleketlerini gibrid cenk alıp barğanında qabaatladı. Sanki dersiñ olar çoqtan Rusiyege koloniya kibi baqa, o ise nasıldır Rus birligini tiklemege istey eken. Putin öz qıymetlerini çeşit usullarnen qorçalaycağını bildirdi, Ukrainanı ise arbiy areketlerni toqtatıp, muzakere masasına oturmağa çağırdı. Avropa Şurası ilhaq etilüv ıntıluvını takbih etti, Amerika Birleşken Devletleri ise Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı quvetleştirdi. Rus memurları ve olarnıñ aileleri qara cedvelge kirsetildi. Ukrainanıñ dört vilâyeti ilhaq etilmesine böyle reaktsiyadır. Cedvelge 14 arbiy sanayı şirketi ve sahte referendumlar keçirilmesi ve Ukrainanıñ territoriyası ilhaq etilmesini desteklegen 278 Rusiye deputatı kirsetildi. Amerikanıñ Maliye nazirligi Amerikanıñ eksport nezaretini bozğan Qıtay, Ermenistan ve Beyazrusiyeden 57 şirketni qara cedvelge kirsetti. Ayrıca Devlet departamenti Moskva meri Sergey Sobâninniñ qorantasına qarşı sanktsiyalar qullandı. ABD prezidenti Joe Biden Amerika Ukrainağa öz territoriyasını qaytarmaq içün daa silâ berecegini qayd etti. NATO azası olmaq içün biz öz yolumıznı keçtik. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Ukraina Şimaliy Atlantik alyansqa kirişini tezleştirmek içün ariza bergenini haber etti. Endi ise bunı amelge keçirmek kerek. Ariza astında öz imzalarını Yuqarı Şura spikeri Ruslan Stefançuk ve ükümet yolbaşçısı Denis Şmıgal qoydı. De-facto ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Rus işğalcileri tsivil ukrainlerden intiqam ala. Saba saat 7-lerde S-300 zenit raketa kompleksleriniñ 16 raketasınen Zaporijjâ Orihiv trassası yanında olğan Maşna bazarı rayonına ücüm ettiler. Gumanitar kolonna zarar kördi. Eñ azından 26 kişi elâk olğanı ve 81 kişi zarar körgeni haber etile. Yaralanğanlarnıñ çoqusı hastahanede ekimlerniñ nezaretinde buluna. Olar arasında 3 yaşında qızçıq da bar. Tsivil insanlarnen kolonna işğal etilgen territoriyağa aşayt ve ilâclar alıp ketip, insanlarnı tahliye etmek kerek edi. Raşistler İskander raketalarınen Dnipro şeerinde maşna parkına urdı. Dnipropetrovsk vilâyeti arbiy memuriyetiniñ yolbaşçısı Valentin Rezniçenko haber etkenine köre, şirketniñ qaravulı elâk olğan. Şirketniñ beş binası ve yanında olğan dört çoq qatlı ev zarar körgen. Tahminen 150 avtobus zararlandı. Мене, ну тут було там 200 автобусів. То, що змогло виїхати сьогодні на лінію, що воно не згоріло, не понівечене, не розбите. 14. Ми тут усі як одна сім'я. Тому вчора тут вивозили все, що могли. Це усі вулиці були заставлені транспортом. На час завдання удару тут було там приблизно 70-80 людей. Це конець зміни, коли з'їжджаються усі міські маршрути. Це щоб час так вибрати. Буквально вот я лежу, И ударная волна проходит по мне. Я чувствую ударную волну, как все это через балкон выходит и прямо на меня. Первый взрыв был точно в таком же месте. Был легкий по сравнению с этим. То есть я спал, я проснулся не знаю от чего. Mıkolayivde yedi patlav, eñ azından ekisi şeer tışında eşitildi. Raşistler eki raketanen mesken kvartalnı ücüm etken. Mıkolayiv meri Oleksandr Sinkeviç qayd etkenine köre, raketa çoq qatlı evniñ onuncı qatına urğan. Umumen alğanda, sekiz insan yaralanğan. Azbarda maşinalar darma-dağın olğan. Qurtarıcılar viraneler altında insanlarnı qıdırmağa devam ete. Восьмой поверх. Mıkolayiv ve Odessanı raşistler İrandan alğan dron-kamikadzelar ile ücüm etken. Şahid adını taşığan dronlarnıñ yedisinden beşini Ukraina imayecileri yoq etken ya da mecburen qondurğan. İlovaysk faciası içün intiqam almaq içün bir şanstır. Şarqtaki arbiyler birleşmesiniñ spikeri Serğiy Çerevatıy haber etkenine köre, Liman yönelişinde Rusiye ordusı qırşavğa alınmağa devam ete. Ukraina imayecileri silâ yedekleri ve arbiyler ketirilüv yollarını öz ateşi nezareti altında tuta. Baş ştabnıñ malümatına köre, Limanda olğan raşistlerniñ pozitsiyaları pekitilgen ve devamlı uruşqa azır. Amma Baş ştab ve yerli ştablar olarnı taktik ceetten yeñgenini haber ete. Qırşavğa alınuv operatsiyası soñuna kelmekte. Ukraina imayecileri raşistlerniñ beş komandan idare noqtasını, arbiyleri ve tehnikası toplu olğan onlarca rayonnı ve altı silâ yedek anbarlarını ücüm etti. İşğalciler ise oğursız Donetsk vilâyetinde ücümge keçmege ıntıla. Baş ştabnıñ malümatına köre, raşistler Bahmut, Avdeyevka, Nyu-York ve Pervomayskoye şeer ve qasabaları yanında ilerilemege tırışa. İşğalciler ükümeti ise tezca rus pasportlarını tarqatmağa aşıqa. В населеному пункті Токарівка Херсонської області окупанти попередили, що у разі неотримання паспортів Російської Федерації до 1 жовтня жителі підлягають виселенню та вивезенню за межі окупованих територій. В Херсоні окупанти виселили мешканців кількох гуртожитків для подальшого заселення військовослужбовців російських окупаційних військ, які прибули на посилення підрозділів на цьому напрямку. Lvivde Rustem Ablâtif ile vedalaştılar. Qırımtatar arbiyi Korol Danilo adına 24-nci brigadanıñ askeri edi. O, Herson yönelişinde duşmanğa qarşı cenkleşkeni vaqıt elâk oldı. O, 58 yaşında edi. İslâm medeniyet merkezinde cenaze namazı qılınğan soñ onen Lviv sakinleri şeer merkezinde vedalaştı. Kelgenler arasında şeer yolbaşçısı Andriy Sadovıy de bar edi. Rustem Ablâtif siyasiy talilci ve adliyeci, milliy areket iştirakçisi edi. O, Qırım ve Kiyevde Portaqal inqilâbı ve Yevromaydannıñ faal iştirakçisi edi. İşğalden soñ qorantası Lvivge köçmege mecbur oldı. Ablâtif göñülli olaraq Ukraina şarqında keçirilgen antiterroristik operatsiyada iştirak etip, bir qaç kere yaralanğan edi. Bunen beraber, Qırım qamaçavında da iştirak etti. Rusiye büyük cenk başlatqan soñ kene de silânen Ukraina topraq bütünligini qorçalamağa mecbur oldı. Bir ay evel rotatsiya keçirilgeni vaqıt öz arzusını kerçekleştirdi, Türkiyedeki qırımtatarlar diasporası aqqında yazğan dissertatsiyasını qorçalap, ilimler doktorı unvanını qazanğan edi. Aqiqatqa qarşı silâ kötergen onı öz ölümi içün kötere. İmam Şamilniñ böyle sözlerini qullanıp Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Qavqaz halqlarına muracaat etti. O, olarnı öz azatlığı ve mustaqilligi içün küreşmege çağırdı. Zelenskıy öz video muracaatını Kiyevde 1860 seneleri İmam Şamil yaşağan bina yanında yazdı. Как видите, Украина умеет чтить ваших героев. Мы сохраняем память о тех местах, которые соединили культуры наших народов. Это самый центр нашей столицы, одного из сотен украинских городов, против которых российская власть направляет ракеты, бомбы и войска. Кавказ знает, что это значит. Кавказ это видел. Zelenskıy, Ukrainada tahminen 60 000 rus arbiyi öldürilgenini hatırlattı ve daa çoq öldürile bile dedi, çünki ukrainler öz toprağı ve azatlığı içün küreşe. Rusiyede yaşağan halqlarğa bu cenkniñ keregi yoq, dey. Вам не называют это число, вам врут, что погибло якобы около 6 тысяч. 58 с половиной. Вот в чем правда. Все они погибли из-за того, что эту войну захотел один человек. Только один, которому служат многие. Народы Кавказа, все народы на территории России, у вас нет ни одной причины, чтобы быть среди этих многих, кто все еще служит тому одному, кто хочет этой войны. Вы не должны погибать в Украине. Ваши сыновья не должны погибать в Украине. Нет у вас такой обязанности и такого долга. Rusiye ükümeti sakinlerini borc ve kreditler almaq zorunda qaldıra, repressiyalarnen qorqutıp cenkke yollamaq içün propaganda ile zeerleyler. Zelenskıy rusiyeliler bunı deñiştire bile dedi. Имам Шамиль. Никто не должен участвовать в позорной войне. Дагестанцы не должны погибать в Украине. Чеченцы, ингуши, осетины, черкесы и любой другой народ, который оказался под российским флагом. Всего почти 200 разных народов. Вы знаете, кто отправляет их в Украину. Тот, кто отправляет, он и хочет их сделать грузом 200. Вы можете это изменить. Нужно только понять, кто действительно для вас символ, кто для вас герой, кто гордость вашей истории, а кто просто хочет вами воспользоваться. Боритесь, поборете. Yaralanuv, yarım yıl işğal etilgen territoriyada ve Ukrainanıñ serbest territoriyasına keçüv. Baş istihbarat idaresinde üç deñiz piyadecisi nasıl qaytarılğanını tarif ettiler. İstihbaratçılar eki erkek ve bir qadın deñiz piyadecisi işğal etilgen cenüpte saqlanğanını bilgen. Mart ayında uruşlarda eki arbiy yaralanğan. Bundan sebep arbiylerniñ bu taqımı işğal etilgen territoriyadan çıqıp olamağan. Yarım yıl devamında üç deñiz piyadecisi yerli sakinlerniñ yardımı ile işğal etilgen territoriyada saqlanıp kün körip olğan. Наприкінці вересня, коли українські військовослужбовці змогли самостійно пересуватись, була відпрацьована оперативна комбінація для їх евакуації. Придбано автотранспорт, розроблено основний та запасні маршрути руху і відповідна легенда. 25 вересня захисники через блокпост перетнули лінію зіткнення та благополучно повернулись до контрольованої Україною території. Наразі військовослужбовці проходять реабілітацію. В подальшому захисники планують повернутися до своїх частин, аби продовжити військову службу.